Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan tho ṭha hai maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2026 March ni 26 tlawngkai nili zing ahcun ramsung thuthang khaikhawm. Kalay ah ralhrang in pastor an kai. Zokhawthar ihsi Aizawl pan mawtaw ah rit theih si tam tham zet an kai. Iran nuclear hmunpi hnaṭuan Russia mi 163 an thiar suak ti thuthang pawl le Chin Info theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Ramsung thuthang khaikhawm. Hawzawng khua kiangah vanzam in bom a thlak ih dothlengtu mipi ralkap pakhat a thi. Sagaing ramṭhen Phaungpin peng Hawzawng khua kiang ih mipi ralkap umhmun khuarnak hmun cu March ni 24 simlam nazi 4 hrawngah jet fighter in bom a thlak ih dothlengtu mipi ralkap pakhat a thi tiah thei a si. Vanzam awn thei in kan relh thluh. A hung zuan hmaisat ahhin bom thlak lawk mei lawn in lan lawk. Cun a ra kir sal ih bom a ra thlak. Anih le mi pakhat an rak it lai. A rualpa cu a him nain anih cu a tho hmu mangmaw raupi a tlan zawngah a ngah, tiah ralram ih thuthang hram pakhat cun a rel. March ni 6 ni simlam nazi 5 hrawng khalah khan Phaungbin peng Hawzawng khua le Aungmin Ngaing khua karlak ih tialh thei mawtaw phur rak ding lai le dawrkhan pawl cu vanzam in bom a thlak ciamco ih mi pasarih thi in mi ziangmawzat in hriam an rak ngah. Cuih hleiah tialh thei phur mawtaw le dawrkhan pawl khal an kang. February thla ni 26 le ni 27 khalah a rak thlak zo ih tuiṭum hin Hawzawng khua hi vanzam in bom ṭum li a thlaknak a si. Mingaladong Industrial Zone ih lens cetzungpi a kang. Yangon khualipi Mingaladong peng Industrial Zone sungih zohtumnak thlalang tuahnak Myanmar Asia Optical cetzungpi cu March ni 25 tlawngkai ni thum zan zanṭim hrawng ihsin a kang thok ih zinglam 2 tiang khalah mei an phalh thei hrih lo. Kangmei a suah thoknak san theih fel a si hrih lo ih kudam sungih meikhu an zampit tuk ruangah a phar subal lawk in mei an phalh rero. Meiphalbu mawtaw tlan awn kan thei ih a cawl lawk nain a ṭum hnihnak kan thei lala, kangmei hi a na nawn a si ding, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. Kata ah ralkap council pawl ih helicopter pakhat dothlengtu mipi ralkap pawl in an kap. March ni 25 simlam nazi 4 hrawngah khan Sagaing ramṭhen Kata khuapi Light Infantry Battalion 309nak ih ralkap le hriamhrei hung thlaktu helicopter pakhat cu dothlengtu mipi ralkap pawl in an kap ih emergency in a ṭum tiah thei a si. Simlam nazi 3 le khuai hrawng ihsin 4 karlak ah Mithila, Tara-u le Homeland Airport pawl ihsin jet fighter panga an hung zuang ih Kata khuapi Light Infantry Battalion 309nak an hel vauhvau. Cuti jet fighter in hel vauhvau sungah helicopter pathum in ralkap thazaang le hriamhrei pawl an rak thlak rero. Helicopter pathum lakih a pahnihnak cu PDF pawl in an rak kap ngah ih Mabein peng Nga-u khua ih bualrawn ah emergency a ṭum thu tualsung thuthang hram pakhat in a rel. Sagaing ramṭhen Kawlin peng ah vanzam in bom a thlak ih naupai nupinu telin tualsungmi panga an thi. March ni 25 ni simlam ah khan Sagaing ramṭhen Kawlin peng sungih Phale khua ah jet fighter in bom a thlak ih naupai nupinu telin tualsungmi panga an thih thu thei a si. Kawlin peng nisuahlam Phale khua ih sungkua panga umnak an inn par cekci ah simlam nazi 3 hrawngah khan jet fighter ih bom thlakmi a tla ngah ih naupai nupinu pakhat, a ninu, nunau dang pakhat le mipa pahnih an thi. Hiti bom a hung thlak caan ah hin do awknak le ziang rallam cangvaihnak hman a um lo, tiah khuasungmi pawl in an rel. Ralkap Council in tlanghmun an to thok rero lai ah tu vekin ramsung hmun tinah vanzam in bom a thlak zok rero. Tui March thla sungah hin Kata, Cunhlah, Kani, Miau, Ayadaw, Minmu peng ti pawl ah vanzam in bom a thlak nasa ih March ni 15 simlam Cunhlah peng Taphan Seih tikhuah kiang ih suilaihnak hmun bom a thlaknak ah tla cun suilaihnak hmun ih hnaṭuanmi 13 rori an thi hleiah besia tak ih tuahmawhmi a nei tam zet. Tuitlang suak palai pawl an to boruak ah Sagaing ramṭhen sung vial ah ni 11 sungih vanzam bom thlak ruangih tualsungmi thi hi mi 100 an luan thlang. MNDAA in an kaihmi TNLA ralkap 70 lenglo an thlah sal. Shan ram saklam Kuatkhain khuapi ih Kokang ralkap MNDAA in TNLA ralkap 70 lenglo an kaihmi cu March ni 24 ni ah an run thlah zalen sal. An minung vial an thlah si loin hriamhrei pawl khal an hum tel. MNDAA hin Kuatkhain khuapi an kut sung i an ret hlei ah Muse peng 105nak sumdawnnak zin le a kiangkap ih khuate pawl cu Arakan Army AA pawl thawn an control tlang. Tlangpar unau karlak ih tunai ih an ti thiam awk lo hnu ihsin MNDA le TNLA cu ni li sung thurel tlangnak an nei ih tuvekin kahcolh lungkim tlangnak an neih hnuah MNDAA in an kaihmi TNLA ralkap mi 70 kiangkap an run thlah sal a si. Meithal thawi Pyusawṭhi pawl va fintu Kaung Khan cu a ngiaṭang rual ralkap pawl in kan sungtel a si lo, tiah an rel. March ni 24 sim lamah khan Pakhoku peng sung ih a duty-nak hmun ihsin Pakhoku khuasuak kum 21 mi mipi ralkap Kaung Khan ti an kawh ṭheumi Phiu Phui cu MA1 meithal zun khat le ziandawng magazine kawp thum tlanpit in Nyaungjit Pin khua ih Pyusawṭhi pawl a va fin. Hi thu ah tualsungmi pawl an thla phang zet ih a ngiami mipi ralkap ṭangrual pawl cun Phiu Phui hi a ngiami mipi ralkap ṭangrual pawlkom pasarih sungtel a si lo. Ralhmai kan ṭuanpi Black God sungtel a si ih kan sung thuthup a thei tuk lo. A tlanpitmi ralthuam khal anmah Black God pawlkom ta a si. Kan ralkap sung thuthup a put suak lem lo ding ih thlaphan tuk ding a si lo, tiah March ni 25 ni ah emergency thusuah an run tuah. Natyi kan do awknak ah jet fighter pathum in bom an thlak. AA le an ṭuanpi pawl in Natyi kan strategy hill an zip cuahco ih hlei ah ralkap council ralthuam tuahnak hmunpi Kahpasa Sechau an naih tuk thlang ruangah ralkap council an thla a phang ih cat lo ih ralkap thazaang an silh khat rero ih hlei ah ralthuampi le tlunvan ral khal an hawi nasa. An hmunpi poimawh an sunral phangin nitin jet fighter, Y-12, drone le pukpi thawn ṭan an khawh ih tui March ni 25 zing khalah jet fighter pathum rori in Natyi kan strategy hill kiangkap ah bom an thlak. Ralthuam tuahnak hmunpi 16nak an vun nor cuahconak ah hin AA thawn ral kan do tlang a si, tiah SRA sungtel Burma People Liberation Army, BPLA cun thu an run suah. Sagaing peng sung do awknak ah ralhrang ralkap Division 33nak ralṭhuang an ṭia beuh. Sagaing ramṭhen Sagaing peng sung ih Minkun khua le Watlet peng Minkung khua karlak ih thleng Division 33nak kut hnuai ih Light Infantry Battalion 12nak le 13nak ih ralhrang ralkap pawl cu March ni 23 zinglam nazi 4 hrawng ihsin mipi ralkap in an rak nuai thok. Ralhrang ralkap hi battalion khat ihsin 90 veve, an zate kom in 180 hrawng an si ih, 30 ṭha hrawng lawng himdam te ih an suahsal thu hranhram ih ralkap an lak tharmi pakhat in a rel. Ralhrang ralkap 69 an thi ih, mi 54 in hriam an ngah, mi 18 cu an thuhla theih loin an hlo, tiah Monywa Nahmahkha ih ralkap sung thuthup theitu in a rel. Ralhrang ralkap thi hlo le hriamtuar an tam ih hleiah an RPG pawl telin an hriamhrei ziangmawzat khal an sungral. Tialh thei a har vivo ruangah mithi ur ding pawl an talbuai thok. Mandalay ramṭhen Chauhse peng sungih mithi ruang urnak hmunah ruang pakhat ur dingin diesel galan 5 ken a ṭul ih mithi inntek pawl an talbuai tiah thei a si. Ruang hlawmtu nei lo pawl rak buaipi ṭheutu mi pakhat cun, rambuai le riva thawn tuvek ih tialh thei kan har vivo cun kan talbuai nasa ding, tiah a rel. Tialh thei hman ding an neih lo ruangah mithi ruang cu mawtaw le bike tyre hmangin an ur rero thu Mandalay ih zatlang pawl kom hruaitu pakhat khal in a rel. Nimthlatha hmang ih ruang an ur ṭheunak Yangon ih Yiwui thlanmual khalah nimthlatha a rat ṭhi ṭhat lo ruangah miruang a thuah thip in an tlar aw, tiah tualsungmi pawl in an rel. Ralhrang pawl in Minte khua an ur ih khuasungmi nunau pathum an kai. Mandalay ramṭhen Taungta peng sungih Minte khua cu March ni 23 ni ah ralhrang ralkap Operation Kawlam in an sim ih rak tlan man lomi khuasungih nunau pathum an kai ih hleiah an khua an ursak ta. An kaihmi nunau pathum tei thuhla hi tutiang zianghman theih a um nawn lo. Minte khua hi inn 800 khua khuatum zet an si ih, ralhrang pawl ih an ursak hnu inn li lawng an him thlang. Salin peng ih khua pawl ralhrang pawl in ni thum sung bom an thlak. Magui ramṭhen Salin peng sung ih khua pawl cu do awknak zianghman um lo riai in ralhrang ralkap pawl in pukpi le drone hmangin bom an thlak ih tualsungmi pakhat a thih hleiah inn le lo thilri ziangmawzat an siatsuahsak. March ni 22 ni simlam nazi 2 ah Salin peng nitlak lam ih Siyin U khua cu drone in bom an thlak. March ni 21 zan nazi 10 khalah Infantry Battalion 253 le 254 ihsin Pandaw-ci khua cu pukpi in an vun thum ciamco ih a khuasungmi tak cu tuahmawhmi an nei lo hmang nain Salin khuapi sung Minṭin veng ih kum 73 mi nutar riangri in a lungphang in a rak thih phah. March ni 22 ni khalah Pandaw-ci khua hi drone in bom pahnih an thlak bet. Cun March ni 23 zinglam nazi 11 hrawngah drone thotho hmangin bom an thlak bet. Khuasung inn siatsuahmi an nei, tiah Pitu Nginawng Salin ih ṭuanvo neitu pakhat cun a rel. Minhlah peng ih ralhrang ralkap pawl PDF in bom an puah ih pahnih an thi, pathum in hriam an ngah. Bagu ramṭhen nitlak lam Minhlah peng sung ih Ṭakali khua ihsi Buṭaṭhawng khua va simtu ralhrang operation kawlam pawl cu an tlun zin ah Tayawari District PDF Battalion pathumnak in Bamasuh khuakiang an thlen fangah bom an rak puah ih ralhrang ralkap pahnih thi in mi pathum in hriam an ngah. Hi ṭum ih ralhrang operation feh zat hi mipum 50 hrawng an si. Dollar le ramdang sum thleng ret an kai. March ni 19 ni ah khan US dollar ret hi 4,200 a rak si ih March ni 25 ni ah cun 4,500 le fanghra ah a kai. Ramsung buai ruangih leitlun ramdang pawl ih an hremnak ruangah le ralkap council in cinfel dan hawl ih paisa a rial bet ciamco ruangah kan ram paisa in man a pu lo sinsin ih US dollar lawng si loin ramdang sum thleng ret khal an kai nasa. Tuiṭum hi nikum 2025 June thla ihsi sum thleng ret a kai nat bik ṭum a si. Min Aung Hlaing te sungkua in Bangkok ah innpi run thang an lei. Rampi thuneihnak latu Min Aung Hlaing te sungkua cun Thailand ram Bangkok khuapi ah Thai baht in ting 980 man, US dollar cun ting 30 man hu innpi run thang an lei, tiah Justice for Myanmar in an run tarlang. Amah Min Aung Hlaing hmin tak si loin a fapa Aung Pih Song le an monu Myo Yarana Ṭhaih te hmin in 2022 kum ah khan an rak lei zo. Ralkap pawl thawi rampi thi thau rak dawk tlang ringringtu crony Htun Min Lat ih bomnak in Chan Isara Development Public Company Limited kut ihsi an leimi a si. A tawlrelsaktu crony Htun Min Lat hi rit theih si le dik lo zet ih sumdawnnak case in Thailand in 2022 September thla ah an rak kai ih 2024 kum ah khan an thlah sal. Mogok khuapi ihsin dothlengtu ralkap pawl dung an sip. Mandalay ramṭhen Mogok peng cu dothlengtu ralkap pawl in boruak a ṭhat lo ruangah an sipsan thu thei a si. Tapeicin peng Duainnge khua ihsi Mogok Mumeih fehnak zin a ong thlang ih ralhrang ralkap pawl duhtawk in thazaang an run sek bet aw thei. Cuih hleiah Tagaung khuapi khal ralhrang ralkap pawl kut ih a thlen zo ruangah an dinhmun a ṭha nawn lo ti thei in March ni 22 ni ihsi khan PDF ralkap pawl cu dung an sip a si. Ralkap thazaang le ralthuam san awknak ding lamzin a remcaan nawn lo ih hleiah hriamhrei le ziandawng an deriang vivo ruangih dungsip an si thu an rel. Thai ralkap le Myawaddy ralhrang ralkap pawl an tong aw. India in Ṭiau zin sumdawnnak le Kaladan project on tengteng a tum thlang vekin Thai Myanmar ramri tluan ih sumdawnnak Asia Highway pi an ong sal ding ti thuthang a suah rero lai ah Myawaddy ih ralkap council hotu pawl le Thailand ralkap luban pawl March ni 25 ni ah khan tong aw in ramri committee meeting an neih thu Thai media pawl in an run tarlang. Chauhpadawng ih ralhrang ralkap operation kawlam in tualsungmi panga an that. Mandalay ramṭhen Chauhpadawng peng ah ralhrang ralkap 70 rual in March ni 18 ni ihsi khan Inpinci khua an luhhnawh ih kum 40 mi nupinu Daw San Khaing, Ku Maih Khe, Ku Ngi Aung, Zaw Myo Aung le Tura Luain ti pawl an kai. A hnu ni ruk ralhrang pawl an tlan liam hnuah tualsungmi pawl khuasung an va lut ih ralhrang pawl ih an kaihmi mi panga te ruak cu khuahnar ah an va hmu. Tui ralhrang pawl ih an thahmi pawl hi kum 30 ihsi kum 40 karlak mi hrawng hlir an si. Tualsung thuthang kan run than peh duak ding. Kali ah ralhrang in pastor an kai. Tuihrawng hi Kali khuasung a hleice in Tahan le a kiangkap ah ralhrang pawl an cangvai nasa ih March ni 25 ni ah biakinn compound sung tiang lut in Pathian hnaṭuan pastor pawl tiang thusuhnak an nei. Pastor pakhat cu an kai lawk nain a kum a upat zo ruangah an thlah sal tiah thei a si. Zokhawthar ihsi Aizawl pan mawtaw ah rit theih si tam tham zet an kai. Khankawn check gate ih duty Champhai Police pawl cun March ni 22 zan nazi 7 hrawngah khan Zokhawthar ihsi Aizawl lam pan Scorpio mawtaw MZ 01K 0354 New Champhai mi Vanthangliana ih mawnmi cu rak kai dingin an check. Mawtaw neitu Vanthangliana cun a mawtaw a ṭhat ngut lo thu rel in palik pawl ih an check zawngah Champhai lam pan in a tlan thut thi. Palik duty pawl cun an dawi thlun cih ih TT Road Mizo Fed pam dawr kiangah an dawi man. Vanthangliana cu mawtaw sung ihsi dawp in hramlak ah a tlan nain palik pawl in an hual ih an kai. Thutheitu pawl mithmuh rori ih a mawtaw sung an check tikah methamphetamine lungthawh si kg 5.947, kg 6 derte, India pawisa in ting 400 le ting 70 le ting 50 man hu an kai a si. Rit theih si a kut sung an kaihmi Vanthangliana cu Champhai Police Station ah hruai in thubuai an tuahsak ih a ṭuanpi dang le a hnawihnihmi pawl khal an zingzoi peh rero tiah bengvarnak thuthang in a run ngan. Iran nuclear hmunpi ih hnaṭuan Russia mi 163 an thiar suak. March ni 24 ni ah khan Iran ram Bushehr ih an nuclear thukpi umnak hmunhma cu missile ih a ngah ruangah hitawk hmun ih hnaṭuan Russia mi hnaṭuantu mi 163 an tlan suak tiah thei a si. A nuclear hutnak thukpi tak cu a siat lo hmang nain a hmunram sungih missile a tlak ruangah nuclear cetzung hnaṭuantu pawl an tlan hi tuiṭum hin a ṭum thumnak a si thlang. Tucun hnaṭuantu mi 300 hrawng lawng an tang thlang tiah an rel. Missile le bom ih anmah a ngah that curco lam ti si loin nuclear thahram tleuzung pawl an zun suak pang a si ahcun milai vun le milai taksa ih tuar ding ci a si lo. Tuiṭum Chin Info theihkauhnak ding hrangah cun a pasal ih phulei sam ding rori ih raldo ṭengmawngtu Russia nunau ralṭha Maria Oktyabrskaya ih thuhla kan hlawm aw ding. Leitlun ralpi pahnihnak san lai hrawng kha a si ih German le tui Russia kan timi khalai ahcun Soviet Union pawl nasa te an nuai awk lai san a si. Maria Oktyabrskaya hi a hmin ngaingai cu Maria Vasilyevna a si. Tui Ukraine ram Crimean Peninsula ah khin 1905 kum ah lothlo sungkua zonzai harsa te ah a rak suak. Lothlo sungkua vun ti hmanah anmai lo ram nei thei an si lo. Mi ram an ṭuan ih mi kut hnuai ah tikhiau-kho tein lo an thlo. Cuti nun har zet cingin a nu le pa hin Mariana hi tlawng an rak kaiter ṭenṭo ih tlawng a ṭheh in rawl tuahnak dawr ah a ṭuan. Rawl tuahnak dawr vun tiah ready-made rawl an funnak dawr ah a si. Rawl funnak ih a ṭuan hnu khalah Simferopol ah telephone operator hna a ṭuan sal. 1925 ah Ilya timi pa thawn an nei aw ih an nupa lungrual in an hmin neta veve cu khalai 1917 kum Bolshevik Revolution, Bolshevik dothlengnak asilole October dothlengnak, The October Revolution, hngilh lonak ah tiin Oktyabrskaya timi an hmin neta an hmang veve. Cuticun an nupa hmin cu Ilya Oktyabrskaya le Mariana Oktyabrskaya ah an cang. A pasal Ilya Oktyabrskaya ralkap a si ruangah Mariana khal an rampi riannak hna ralkap thawi naivai zet army nurse ah a lut. Cutin ralkap nupi pawl si awkhawm Military Wife Council sungtel ah a rung cang. Nursing a zir ih hleiah mawtaw mawn, ril thei mawn le ralthuam hmandan pawl tiangin a zir. Ram le miphun duhdawtnak lam ih Mariana ih thuken hi a rung hminthang lanta zet. Hitin a si: Ralkap pasal ah nei awla ralkap na ṭuan ve, na ram na rian a si ko. Ralkap nupi si hi hmaihngalnak men a si lo, kan ṭuanvo le kan sinak pakhat a si hrimhrim, tiah a rak rel ṭheu. Vansiat thlak zetin an nupa hin fa an nei thei lo. Hitler ih ho German pawl in 1941 ah Soviet Union an run nor ih, an pa Ilya cu ralram ah feh in Mariana cu Siberia ih Tomsk lamah ral a tlan. An pa Ilya cu tuih Ukraine ram Kyiv khuapi kiang 1941 kum daih ah khan a rak thi zo nain zohman simtu a nei lo ih a hnu kum hnih 1943 lawngah a pasal thih thu a thei fang. Tlai khuahnu ih an pa ih thih thu a thei sin a thin a na in a tlawm a la tuk ih ralkap lut dingah a hmin a va pe nain vansiat velvo ah elruh TB natna nei tiin an rak hnong. Kan pa ih phulei ka sam ngah lo hnak cun ralkap ka luh thei lo khalah poi lo. Fa kan nei lo pam, zohman ngaihtuah ding an um lo, seherh ding ka neih lo he, a ti ih a thilri a neih siah ziangkim kuh pong in a zuar thluh. Ka pasal a ra tlun tikih a hruh dingah, a orh dingah a ti ih a kut rori a rak phiarmi hnipuan hngawng orh pawl khal a zuar pet thluh. A neihsiah pakhat hrelhlawi a zuarnak paisa hmuahhmuah cu an rampi ralkap pawl hman ding T-34 timi raldonak ṭeng lailak hrawng leinak dingah a pe. Thinlung nei zetin cutin a neihsiah a hlu ih, hilai ih Soviet Union hruaitu Joseph Stalin hnenah ca a kuat cih fawn. Red Army pawl T-34 raldo ṭeng lailak ka leih ding ih, hi ka lo dilnak thuhnih hi i hlawhtlingter hram aw, tiah Joseph Stalin hnenah cun ca kuat. A dilnak pakhatnak ah cun a ṭeng hmin ah hin Fighting Girlfriend, nunau raldo asilole a tlangval pai hrangih raldo falanu tiah hmin in bunsak aw. Cun keimah rori in ka mawng duh, tiah a dil. Joseph Stalin khal in a dilnak cu a rak pom cih mai. Mariana Oktyabrski cu kum 30 a luan zo nain training a kai thar sal ih ṭengmawn, meithal kah le mechanics pawl tiangin an rak zirh thluh. Training a ṭheh ngah in raldo ṭengmawng brigade, Guards Tank Brigade 26nak ah an luhter. Nunau fa e ti loin a ral a ṭha hmuhmo, cet tuah lam khalah a thiam in a cuang muar hrep ih ka awk vutvo lai khalah ṭeng sung ihsin a dawp vulvo ih a siat a va tuah hrumhro ṭheu. 1943 October thla, Smolensk ih ralhmai a feh voikhatnak ihsin an ral pawl ih machine gun hmunpi le an pukpi hmun an va siatsuah thei. Mipa ralkap pawl hman in an rinsan thei zet ti a si. 1944 kum January thla ah khan Vitebsk kiang ih raldonak ralhmai hmun pakhat ah ṭumdang vek thotho in an ṭeng siat cu tuah dingah a vung dawp ih a hnuai ih a tuah rero lai ah an ral lam ih run kahmi pukpi ṭek nawi in a ngah ih lungcimit in biak theih loin a um ringring lawk. An tuamhlawm ih a rung ṭha deuh lawk nain a hnu thla hnih rei, 1944 March ni 15 ni ah mual a liam thotho. Soviet Union nunau pawl zohman ih an rak ngah dah keel lomi Hero of the Soviet Union timi mi ralṭha sunloihnak sang zet an hlan. A ralṭhatnak le a pumpeknak ih hleiah an pai parih a rinum dan le a pasal phulei samnak rori ih a neihsiah zate tlun ih a nunnak tiang a hlannak hin leitlun san thuanthu ih hngilh hlawh lomi nu ropi, nu ralṭha a sinak a langter a si. Nu ropi, nu ralṭha Mariana Oktyabrski cu Soviet rampi ih nu ralṭha paralṭha nunhlan pawl an phumnak Smolensk ih Heroes Remembers Gardens ah an phum ih, amah sunloihnak ah lamzin hmin le tlawng inn hmin ziangmaw zat ah a hmin hi an run cawi lanta. Culai ah mipa tuak thiothiau, sa ṭha thenthen, ram le miphun hrangih kan vun pumpe aw ngam lo hi cu, a kan rel sal lo ke, a ka vun ti kual ve mai mai hau khaw. Aw, hi zatin kan duh tawk hrih phot ding. A cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Chin Info duhsak ih a ngaitu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, nan zaten ni hman nuam sun ṭha cio uh law.